Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. 21 аресозь кудӟытӥсь юонъёсты басьтыны уз луы. Таӵе ӵектонэн потӥз Россиысь Федерацилэн Кенешез. Юан эскериське на, но та пумысен ВЦИОМ нимысьтыз юалляськон ортчытӥз. Озьы Россиын улӥсьёс пӧлысь 79 процентэз та воштӥськон понна. Нимысьтыз люкемын студентъёслэн малпанъёссы. Егитъёс пӧлысь 64 процентэз дурбасьто ӵектонлы. Шаркан ёросын но асьсэлэн малпанзы. Комендант часлы но нырысь тросэз пумит вал ук, шуо. Нош кат куинь ар ӵоже ужа ни, пайдаез шӧдскымон. Шаркан ёрос быдэ вуымтэос пӧлын пусъем кат тӥян учыръёслэн лыдзыя азьмынӥсьёс пӧлын ӧвӧл. Туэ татын тямыс учыр пусъемын. Лыдпус ортчем арен ӵошатыса кык поллы ӧжытгес. Умой пала воштӥськонэз, валамон, герӟало комендант часэн но. Пиналъёс ӝытъёсы доразы пуко бере, пӧртэм урод учыръёс уг сюро, асьсэос но соосты уг кылдыто. Туэ милям 14-тӥ арын вить адями гинэ, вить нылпиос гинэ шедемынэсь, кудъёссэ ми, сотрудникъёс полиции, либо кутӥм 10 час бӧрсьы, либо мӧйыос одӥгзэ вайизы вал, что тани нылпи пе тани, а 13-тӥ арын сыӵеосыз вал 15 адями. 15 адями. А 12-тӥ арын вообще 20 адями вал. Гуртысь но городысь егитъёс, валамон, ӵошатыны луонтэмесь. Петуньки школаысь укмысэтӥ классын дышетскисьёс каръёсысь шаян егитъёсын туж еш адӟиськеменызы но, малпанъёсынызы но висъясько. Мон малпаськисько, комендантский час кулэ городын но гуртын, пеймытэ адямиоссэ быгатозы вораны яке виыны. Комендантский час утэ йырдэмесьёслэсь. Городын уин ветлыку пиналъёсты могут машинае пуктыса кытчы ке нуыны, а бадӟымъёс бордаз уз луэ. Солы ик 10 бере ни уг яра ветлыны ульчатӥ. Гуртысь егитъёслэн быдэ вуон вакытсы карысь огъёзъёсынызы ӵошатыса кемагес кыстӥське, шуо ӧнерчиос. Но школа бере городэ кошкем пинал трос кырсен пумиське, вылаз ик эрико луэмзэ шӧдэ. Соин кудӟытӥсь юонъёсты 21 аресозь вузаны лэзисьтэм ӵектон ӵапак интыяз луысал, ватсаса могӟет кылдысал. Пыд йылазы лач-лач уг сылы на ай, особенно деревняысь пиналъёс, котьмае скалтэмзы потэ. И вот соос одӥг пол скалтэ ке адями мае ке уродзэ, шуом, со уродэзлы пинал мурт туж дыше, егит мурт. Полициын ужасьёс оскытэкгес ӵектон шоры учко. Туала егитъёс кутэм катъёсты ортчыны сюресъёс шедьто, визьды тырме. Дунъет сёто туала егитъёслы кадратлыкез утисьёс. Эскертом, тани та комендантский часъя закон вань положительной эффектэз, вань плюсэз. По крайней мере, асме районъя мон сое шуко, что, ну, 14-тӥ арын, допустим, мон сое, допустим, учком. Законопроектэз ке, соку гинэ можно будет марын карыны, лач вераськыны со сярысь. Пусъём на, Кун Думае та ӵектон кык пол вуттэмын ни вал. Депутатъёс сое пӧртэм мугъёсын ӧз кутэ. Кутэмын луоз-а таяз радэ, возьматоз дыр. Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртиысь выпускникъёс сочинение гожтозы. Со огъякун экзамен сётыны пропуск луоз. Эскерон вылысь, кылем толэзе радъям сочинениез 10 процентэз пиналъёс гожтыны ӧз быгатэ. 163 адями зачёт ӧз басьты. Вераны кулэ, эскеронэ куиньмос люкетэз гинэ выпускникъёс пыриськизы вал. Сочинениез туннэ гожтыны быгатымтэослы эшшо одӥг луонлык сётӥськоз 4-тӥ тулыспалэ. Соку но ӧз пӧрмытэ ке, пиналъёсты огъякун экзаменэ уз лэзе. Озьы соос аттестаттэк кыльыны быгатозы. Белоруссиысь эмчиос Ижкарысь 9 номеро эмъяськонниын мастер-класс ортчытӥзы. Отын «Малоинвазивные лазерные хирургические технологии» нимо калыккуспо конференция ортчиз. Ижкарысь больница та удысын одӥгез азьмынӥсь луэ. Сыӵе ужан